Igama lami uNwaba kwaSwartboy ndingumlambo ndingumsiba ndingumncwabana ndizalwa apha eKomani. What they say in English, I was born, bred and parted here in Queenstown. Ndikhula apha endaweni ekuthiwa yiNewtown eMlungisi. I was fortunate enough to go to school to a Queen's College, where I got exposed to a lot of things, when it comes to the side of arts and culture. At school we were forced, to participate. We kubane arts nebane culture, so you know that after school whether it's sport or it's a culture, So those were things endikhule noko mna ndidibana nazo. And then ekuhlaleni kwam, ekukhuleni ekuqaleni ndikhule hostel, so I was away from into zaselokishini, into zasekuhlaleni. But when I moved back to elokishini, when I grew, I started getting exposed to into zaselokishini. It's where I started realizing that ezi zinto sizenza pha, were privileged. For a long time you just think zizinto zenziwa ndawo yonke, as you think all schools offer the same thing. Then you just realize that at a later stage uba man apha kwezi zikolo zakuthi, especially schools that cater for abantwana bethu, abantwana abamnyama, these schools azinayo izinto. They lack this thing. Kids just go to school, umntu esikolweni afunda yonke laa nto axinwe esikolo abuye esikolweni, akananto kwenza esikolweni, which is where they start interacting with abantu abarong, with the wrong crowds. So when I started le nto to take back Komani, it was because I wanted into yokuba sizawukhangela izindawo zifana nale art center, indawo ezimoshakeleyo zonakala, whereas they were supposed to be serving le nto sithi sifuna uza nayo, so sizawukhangela izindawo zinje, and then we're gonna fix them. After we fix them sikwazi uba sisebenzisane ne-community, into yokuba i-community ikwazi uba sisebenze apha kule art center when offer what we were supposed to be offering kakade. And I think that this time the only difference is that sabe siyenza siyi-community, and eyona nto ezawuba isenza loo nto yinto yokuba sizawuyicacisa ebantwini into yokuba kutheni ibaluleke kangaka into yokuba sibe nee-facilities ezinje ekuhlaleni, to keep away abantwana from substance abuse, whether it's drugs or whether it's alcohol. Sizawufuneka abantu ba-understand into yokuba lezi ndawo zinje are not specifically just for artists, they're even for kids. Kids can come here at times bazokwazi u-understand ezinye izinto, because you find that bakhona abantwana abafunayo uba zii-artists but they don't really understand ukuba ithini indlela ezihamba ezinto ze-artist yonke loo nto, so they end up just pulling back to themselves, umntu azibambele kuye. So sifuna bakwazi ukuza apha besebancinci, umntana akwazi uzi-expressa mhlawumbe like 4 years old, but no, I want to be a painter, no, I want to be a singer, so that when we do get time, we can be able to help those kids channel all of that thing, all of that love for Londo bayifunayo into Lendo bafuna uyenza, into that music, so that we can create awareness. Because the other was for everything is to understand that we want to raise awareness for the fact that the art center is like this, imoshakele, and we need to put on a roof, we want to put on doors, we want to put on windows, sifuna ifence, sifuna sevens, we want to put in books, we want to start a chess club here, sizinto funa sizenza apha ukuya phambili. And eyona nto ezasinceda ngaloo nto yintokuba i-community be involved. If the community is involved, kuzawuba lula uba siye nasebantwini intokuba sithi kubana sifuna uncedo, because bazayi-understand uba le nto isuka ku-community yonke. It's not just coming from a certain individual, a certain organization, isuka ku-community yonke, because eyona nto kakade siyenzela yona the community. We don't do the things esizenzayo for ourselves. Umzekelo mna andiyo-artist, I've never been involved in artists. Ndingumntu ndiyozithandela umculo nomamela umculo, but ndifuna ibe into ekhoyo for abantwana ba-understand why it's important to have indawo ezinje ekukhuleni kwabo.